ko im ekkā ad kajin kake ke eṃōj ad juḷọki, errāki im ilọk jāni. Ilo jọteen rainin ekar itok juon kajjitōk ñan program in ikijjien juon naan eo ebwe ad wōj jañin roñ im jañin meḷeḷe kake. Naan eo in tarlāpe. Naaj bar āliji naan in ilo tōre in pitōk pein bwebwe im jiṃṃa, naan eo in tarlāpe. Naan in tarlāpe ej kajin eọñōd. Eaorōk bwe jabdewōt ri-eọñōd kab jabdewōt armej ro ewōr aer plan kōn men in kōttōpar ko ilo eọñōd ren roñjake naan in kiiō im bōk ṇa ippāer jeṇa ilo būrueir bwe en jab wōtlọk. Bwe eḷaññe kwōjeḷā mejān eọñōd wōt, ak kwō jab jeḷā rule ko ilo eọñōd, im kajin ko ilo eọñōd, im bōk in eọñōd, ekwe kwōlukkuun wōtlọk. Im erom juon ri-jora ilo iien eọñōd. Kōn men in, program in ekōṇaan kobaj ippaṃ im kōmeḷeḷeik eok kōn naan in tōllọpe. Āinwōt an kar itok kajjitōk kake ta in tōllọpe. Tōllọpe ilo iien waanjoñak, jej kajjioñ waanjoñak kōn juon eọñōd rot ṇe rej ṇa etan aḷeḷe, kōj kadik jeḷā ewi wāween aḷeḷe. Aḷeḷe bwijin nie kein, im elōñ rule ko ilo aḷe eṇ bwe en jab kapin bōklik, en jab ṃweo depḷọk, en jab wōr bōd ilo an wōj aḷe eṇ diktok, im ilo ad wōj wūjaake ṃweo eṇ, ak wūje bwe en ruo alen, jilu alen, elōñ rule in kōṃṃakūtkūti. Eḷaññe jej ḷe jān rule kein, jekdọọn ñe ekar pool ek eṇ, ak renaaj dibōj ṃweo eṇ, im ḷeik etan armej ejjeḷọk aer kea. Ebajjeet, erup rule in eọñōd. Ekwe naan in tōllọpe, ej kōmeḷeḷeiki ke erup jet rule ko ilo eọñōd. Eḷaññe jej aḷeḷe im rupe rule ko, etan men eṇ tōllọpe. Erri rule ko, program in emaroñ kōmeḷeḷeik juon iaer, āinwōt ke ekar ba. Juon in, en jab kapin bōklik ṃweo eo. En jab nana jokkun an doulul. Eḷaññe edoulul im ewōr jidik deṃoḷọk, ekko renaaj ḷe ie. Bwe men eo kiiō ekko rej bukbukot kilen aer diwōj jān lowaan ṃweo in. Eḷaññe eṃweo depḷọk, enaaj ko ek. Kein kajilu, eḷaññe kwō deḷọñe ṃweo eo, im jino didip ak ejjañin iien an ē ek eo, men ṇe rej ba ē, ak āinwōt lu, ekwe erup ṃweo eo, ekko ro rupe. Etan men eṇ rupe kien eṇ tōllọpe. Im armej rein rekar letok kajjitōk eo ikijjien naan in bōlen ewōr aer kar meḷeḷe ke unin an bōlen jab tōprak eọñōd in aḷeḷe kab eọñōd ko jet, kōn ke rule ko wōj rej rup. Ak jej kadik jeḷā bwe rule in eọñōd ekadik lōñ. Eḷaññe jej kajjioñ kōn kaikaidik ak ekkonaak, eọñōd ṇe ri-Rālik rej ba ekkonaak. Kōpool juon baruun ikaidik kōn ekwaḷ eṇ. Eḷaññe kwō rupe rule in kōpool eṇ, im ejorrāān ekwaḷ eṇ, enaaj kālọk ikaidik kaṇ. Bwe men eo ikaidik kaṇ rej pokake eṇ, ekwaḷ eṇ kab rule ko, rule in ṃakūtkūt aer rej jab pokake eok. Ejja bar āinwōt ilo ṃweo eṇ. Ek kaṇ rej pokake rule eo kab pautok in ṃweo eṇ ak rej jab kea kake eok ḷọk wōt ñan jiddikdik. Im program in ekōṇaan jiroñ eok, ijeḷmān kajjitōk in ekar itok ke, eḷaññe jej aḷeḷe, elōñ rule. Eḷaññe jej kaikaidik, elōñ rule. Eḷaññe jej wūrōk, ebar āinwōt lōñ rule. Im aolep eọñōd ewōr rule ier. Ak ñe kwōj rupi rule kein, kwōn jeḷā bwe enaaj ejjeḷọk kuṇaaṃ. Etke? Kwō bōk mej ṇe rej ba tōllọpe ak rupe rule eo an eọñōd. Ekwe, enaaj bwe ad kōmeḷeḷeik rule in ekar itok kajjitōk kake. Ewōr an program in meḷeḷe bwe ro rekar letok kajjitōk eo eju būrueir, eḷaññe ejjab, ekwe, ajadiktok ṃōk ñan Alele bwe Alele en kōṃanṃan kijeioṃ. Eḷaññe kwaar jaṃjaṃe kōmeḷeḷe ko kab jab ju būruōṃ kaki. Ak ilo iien in, jenaaj door eok im door raṇe jet ṃōttad im kajjioñ bar bōktok juon meḷọ eo im enaaj kaluje kōj wōj ikijjien men rot ṇe piit jān jebta ko wōj rekar jarjar ilo Kūrijṃōj eo kiiō. Im piit in jej pojak in loe jān aelōñ in Naṃdik, Naṃdik Alele eo, irooj eo etan ñe jouj im reiṃaanwaj ṃōk. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in